Oma sitinga bu anuga manwa boti jwata ma gota namonda ugada duera ta ba mergame biyala ba kesa ya so si johora be yuwa yisu yere wa karaga bue izanu ka buna bano ta ba danne akadu kaburu bakkenyanu tae kota garawaka de biaju buara wanon la jira ya la sunan gidira ko wajini ibindi ko ba yera ya gotana hoisi ya sulmale donjiru wanuga Jadi jodi ni amani kama nani baita mana ya su Yesu male doji wamnugo.